Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 17. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ lawˬ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ, awˬ lawn awˬ taˇ teˇ lawn lawn maˇ cawˬ cawehˬ te leh g'a hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Scientist teˇ hpaˍ ပညာရှင် hpehꞈ ve Albert Einstein yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. God does not play dice. G'uiˬsha lehˬ aˍ zaˍ doˇ tehꞈ maˇ k'oˆ k'o, aˍ zaˍ doˇ k'oˆ ve chi ve awˇ ceˬ awˇ fa cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ bvuhꞈ ve, hehˆ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ jaˇ ve le. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ liꞈ guiˇ tehꞈ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e cawehˇ kaꞈ cawehˇ piˇ, yaꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ teh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ leh hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le teˇ lawn le le lehˬ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn cawˬ leh awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw ca keuˆ la taˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te paw la ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ a leh hk'aˬ hk'e te leh tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve, yawˇ geh lo te teh taˍ ve cawˬ ve awˬ lawn. 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hk'aˬ maw g'a teꞈ chehˇ tuˬ, ngaˬ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ paw la sheˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, paw la leh hk'aˬ maw chehˇ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chi paw baˬ leh hpehˇ baˬ ve hk'e le maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a lehˬ a yeˇ taˍ leh g'aꞈ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 121 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve G'uiˬsha chi zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'oˆ ve chaw mehˆ meꞈ ve, mehˆ maˇ meꞈ aꞈ kaꞈ mehˆ teˇ hkui teˇ hkui haˆ ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Mehˆ teˇ haˆ ehˍ hk'aw, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ pa k'ai puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ mehˆ maˇ meꞈ mehˆ maˇ haˆ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ mehˆ maˇ meꞈ mehˆ maˇ haˆ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh hk'a lehˬ a yeˇ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ chi ma ma COVID-19 ve a naˍ maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaꞈ maˇ taw ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ na tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha mawˬ ve shiˍ a ve. Aˬ htoꞈ ma taw chaw yaˇ chi ma ma teꞈ chiˉ maˇ luˬ maˇ sho ve ngaˬ ceh ca luˬ ca sho tcuh laˇ ve le, G'uiˬsha na tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha yawˇ mawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ leuˉ leh haꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te chehˇ a ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hk'anˇ ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, jaw hpaweh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te g'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Maˇ tiˆ tuˬ cawˬ tawˇ tiˆ tuˬ hpawnˬ shaˇ. Maˇ shiˍ ve chaw k'o ngaˉ k'oˆ k'ai kaꞈ shiˍ ve chaw awˬ k'o hpeuꞈ duˇ caˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˉ k'oˆ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi yaꞈ sheh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 teˇ taw htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ lawˬ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yoˬ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma g'a luˬ ve, g'a dawˇ haˍ ve, g'a shoꞈ shaꞈ ve, chi ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yoˬ. Ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, chi ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon chi ve a coˇ a caˇ naˉ maˇ hkawˇ k'o chi ve a caˇ, a coˇ chi ve awˬ bon chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ i jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ k'o, uiˍ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca ponˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ caweh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a leh teh leh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ htawˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˍ paw awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kaˇ chehˇ ve chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ pon, Yoˇsehꞈ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ pa geh ceh chehˇ leh, awˬ pa geh ceh 30 hk'awꞈ biˇ-a leh, 30 hk'awꞈ biˇ-a laˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ kuiˬ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yuˬ peu-a leh, oˇ kaˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ tcuh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˇ te puiˉ laˇ? G'uiˬsha maˇ te g'a laˇ? G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ te. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le? Yoˇsehꞈ 17 hk'awehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ pa hkawˇ na yuˬ puiˉ leh awˬ pa htaꞈ maˍ sha leh awˬ pa nyi ma sha tuˬ awˬ pon te ve, awˬ pa kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ pa yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ leh hpehꞈ chehˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh awˬ pa hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca maˇ heˆ te pa taw, maˇ heˆ te ve k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hto maˍ piˇ-a k'o, yawˇ aꞈ canˇ ve beuꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve, yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-a ve zuhꞈ maˆ chi-a, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caꞈ k'aꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pun laˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ lehˬ uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ caw ku-a laˇ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ g'a pun tuˬ yoˬ, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ-a ve. Oˇ k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ 30 hk'awꞈ maˇ heˆ k'o awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ leh, awˬ pa awˬ e kaꞈ oˉ k'oˍ pun ve hk'e le uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le yawˇ htaꞈ? Awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ ceuˬ awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw yehˬ k'a teˇ maˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi ve kanˉ g'a te ve pa taw, yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa Yaˍkoˆ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh Pawˇtiˇhpaˍ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ ca caˉ daꞈ-oˬ. Cawˬ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ geh ve mawˇ jeˬ hpehꞈ pa taw, cawˬ maˇ jaˇ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ maˇ jaˇ, kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ, laiˉ ceuˬ ve cawˬ ve peh jaˇ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ ceˬ te tcuh htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ henˇ jawˬ henˇ jawˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ uiˍ jaˇ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la ve, Pawˇtiˇhpaˍ awˬ to kaꞈ yehˬ k'a ve kanˉ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te puiˉ la ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ htaꞈ Yoˇsehꞈ lehˬ Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a hk'aw awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh hk'a dehꞈ g'a henˇ ve yoˬ. I ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te caˉ daꞈ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te caˉ daꞈ ve le. A shu yawˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te yawˆ yan ve le. A shu yawˇ ve paw leˬ meh leˬ, jawˇmawˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te ka tiꞈ g'a yeˬ tuˬ ve le. K'o k'o, kanˉ hk'aˬ hk'e te g'a te pehˬ piˇ tuˬ ve le, uiˍ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve chaw, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yawˇ 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, awˬ to g'a te jawˬ ve. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi k'o, shu ceˬ te chehˇ ve, shu ceˬ te chehˇ ve tawˇ maˇ heˆ, awˬ ceˬ te chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve chi biˇ lawꞈ a laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, Pawˇtiˇhpaˍ kaꞈ nyi tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ စီမံခန့်ခွဲ ve management te tuˬ ve, admin te tuˬ ve cuˇ yiˍ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo maˇ teh gaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ teh gaˇ ve pa taw, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ beˬ tcuh leh, hk'aw k'awꞈ k'ai tcuh le k'o k'o, htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ tcuh ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ shehˆ hk'awꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi yawˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha dawˇ law ve a. Hk'aˬ hk'e ve htawnˍ htaꞈ ca keu le k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ve htawnˍ htaꞈ ca keu ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ te hpiˉ k'o yuˬ haw ve htawnˍ hk'aw lo keu ve pa taw, Yoˇsehꞈ chehˇ a ve htawnˍ k'oˆ ve chi a, chaw chaꞈ chaw chiˆ chaw luˬ kuiˇ chehˇ ve htawnˍ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ te hpiˉ leh jawˇmawˇ nyi ma maˇ cawˇ leh yuˬ haw a ve htawnˍ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chi ma ma htaꞈ yawˇ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve awˬ chawˇ g'a te ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ te caˍ paˍ geh awˬ chawˇ g'a te ve naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve, oˇ kaˬ lo nyi a nyi le nawˬ oˇ kaˬ lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ leh hkaoˍmonˇ te caˍ paˍ caˇ tuˬ te caˍ paˍ Yoˇsehꞈ geh teˇ geh k'awꞈ tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ htaˇ, awˬ htaiˍ awˬ maˇ shuˍ daꞈ law chaw jawˇmawˇ geh yaꞈ la ve chaw, shu ve awˬ ceˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo keu piˇ a ve k'oˆ ve chaw, naˬ taweh ve awˬ lawn maˇ heˆ. Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a uˉ peunˍ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a maˍ g'a sheˆ piˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a yuˬ tiˍ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ chaw chi teˇ hpaˍ geh yawˇ awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo henˇ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ shehˆ hk'awꞈ ponˬ k'ai ve hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ sheh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo tawˆ e ve hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ hk'awꞈ hk'e maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ lonˉ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. A shu kaꞈ hto maˇ g'a. Oˇ htaˇ Heˍbrehˇ chaw Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a ve tehꞈ shiˍ ve nawˇ la htaˇ, jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kuˬ tawˆ leh zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ tcuh leh, zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ hkawˇ k'o အကောင်အထည်ဖော် tuˬ, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ tuˬ awˬ pon, Yoˇsehꞈ htaꞈ ceh tiˉ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ leh, ngaˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve lehˬ nawˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ a peuˬ k'o, Yoˇsehꞈ aꞈ kehˉ uiˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, aˉ poꞈ kaꞈ cuˬ yiˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui dawˇ nyi a nyi G'uiˬsha te ve kanˉ chi, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo yawˇ mawˬ taˉ ve yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ mawˬ taˉ ve chi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ teˇ pawˆ tiˉ 12 shehˆ hk'awꞈ awˬ pa geh chehˇ leh uiˍ la tcuh ve hk'e k'o, Yoˇsehꞈ leh awˬ pa geh chehˇ a leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a leh 30 hk'awꞈ biˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw jawˇmawˇ ca hpehꞈ maˇ g'a ve hk'e le, yawˇ ve zuhꞈ maˆ biˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ shu hawˉ caˇ tcuh ve, shu ceˬ te tcuh ve, oˇ kaˬ lo yawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ cuˇ leh maw piˇ a ve hk'e le, zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh k'awꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ chiˇ teh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve chi awˬ bon maˇ daꞈ leh, Yoˇsehꞈ awˬ bon maˇ daꞈ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 45 maˬ, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˉ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peun laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ viˉ paˍ hui hawˉ caˇ laˇ leh ngaˬ awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve tehꞈ Yoˇsehꞈ maˇ k'oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ shehˍ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, yawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ yanˇ awˬ yanˇ nyi leh te ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ shu mvuhˇ shu miˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ k'oˆ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ-a htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi bawˬ tcuh leh hawˇ caˇ tcuh ve, shu ceˬ te tcuh ve, oˇ kaˬ lo maˍ piˇ henˇ tcuh leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha k'oˆ-a ve awˬ yanˇ biˇ la ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ heˆ. A caˉ mehˆ tehꞈ tehꞈ awˬ lawn teꞈ chiˉ awˬ lawn awˬ taˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh hpehꞈ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a leh dawˇ law leh yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ, haw ma peuˬ lonˉ teˇ hkeh awˬ yehˇ paw tuˬ, awˬ yanˇ teˇ nyiˇ hk'awꞈ g'a law ve hk'e le. Hpuiˇ ma k'o teˇ hkeh awˬ yehˇ huiˍ leh paw tuˬ awˬ pon, teˇ nyiˇ shehˆ a pa awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ. Hpuiˇ yehˇ paw tuˬ k'o awˬ yanˇ teˇ hkui tiˉ loˍ ve, haw lonˉ paw tuˬ k'o awˬ yanˇ maw chaweh loˍ ve, yeˬ jaˇ ve mehˬ shaˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o awˬ yanˇ 50 hk'awꞈ ngaˬ hui g'a law tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi shawˉ caˇ tuˬ ve g'awˇ caˇ ngaˬ hui ti caˇ gaˇ k'o teˇ ha pa gaˬ k'o ngaˬ hui sheˍ a k'o, g'awˬ caˇ hpeuˆ caˇ hpehꞈ ve, g'a tuˬ ve awˬ bon i k'o, hpehꞈ la ve awˬ lawn kaꞈ i ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ lawn chi i k'o, g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ i ve yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law-a htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon chi hk'aˬ hui hui ve le. Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ maˬ awˬ pon, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kwaˇ g'a lawꞈ lawꞈ, shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve teˇ ceuˬ le le henˇ biˇ ve awˬ yanˇ, Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo 10 hk'awꞈ henˇ ve, htawnˍ hk'aw lo 3 hk'awꞈ g'a henˇ g'a jawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ 13 hk'awꞈ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ a laˇ ve teˇ nyi htaˇ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve awˬ yanˇ biˇ la ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi mawˬ leh haꞈ yuˬ g'a ve k'o, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve chi ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon hk'aˬ hui cawˬ ve le. A ciˉ tiˉ g'a tuˬ hkanˍ k'o, awˬ bon chi hk'e tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh awˬ hpfuhˇ piˇ a k'o, chi hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, a shu geh g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ ve awˬ co-e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ piˇ a ve ka tiꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi shawˉ-e laꞈ haˉ kuiˬ kaˬ hpehꞈ la mehˉ awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha yuˬ a leh, te a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la htaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ lo Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Heˍbrehˇ chaw maˇ maˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui a htoꞈ ma te le. Yaˇ toˆ piˇ shehˍ ma, yaˇ ca paw piˇ toˇ ve yaˇ le. Hpuˉ aˍ leh Shiˉhpaˍraˆ nyiˇ g'aˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Heˍbrehˇ yaˇ miˇ ma yaˇ paw la leh yaˇ paˍ law k'o, ha nyiˉ pehꞈ suh law k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ toˆ shehˍ ma chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ ve pa taw k'awꞈ heˍ ve, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ ma awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ, ngaˬ hui a caˇ kuˬ la leh k'ai htaˇ gaˬ awˬ paw teh law teꞈ chiˉ te maˇ laˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ a htoꞈ ma oˇ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ yuˬ leh niˉ laˬ iˉ kaˆ uiˍ hk'aw baˬ keu. Yaˇ miˇ ma k'o cawˬ haˉ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e yehˇ ve tawˇ hkawˇ k'o genocide k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု. Heˍbrehˇ chaw awˬ ceuˬ hk'a mehˍ te a k'oˆ ve chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ paw la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve yehˬ hk'aw lo ceh yawˇ chehˇ a k'o hk'aˬ hk'e te ponˬ tuˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ k'o yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu ve law. Yaˇ ca toˆ e te ve naˇ htaˇ maˇ miˬ aˉ taꞈ paw taiˍ laˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ k'o yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu suh piˇ, yaˇ miˇ ma k'o teꞈ chehˇ piˇ awˬ ceˬ te piˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Moˉseˍ paw la ve, G'uiˬsha gu a ve ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ g'awˆ hu leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve. Chi htaꞈ Moˉseˍ lehˬ hawˬ puiˉ la ve yaˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw lo ca keu a piˇ leh, lehˬ cuˉ taw tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'aꞈ ca ve, jawˇmawˇ yaˇ miˇ mawˬ leh cuˉ taw paˍ k'awꞈ ca htaˇ awˬ e awˬ to peu cuˉ yawˇ htaꞈ k'awꞈ taw ve k'o, Moˉseˍ k'oˆ ve chi awˬ e ve cuˉ a dawˬ leh uiˍ la ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ peu leh oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ k'awꞈ henˇ ve, hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ leh k'o a shaꞈ 40 hk'awꞈ henˇ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ. Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve henˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ henˇ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma uiˍ la ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ Heˍbrehˇ awˬ chaw awˬ pon ngaˬ te piˇ shaˍ k'oˆ leh, chaw dawˆ pehˍ ve awˬ lawn aꞈ te leh yawˇ htaꞈ htaꞈ ma te hpaw-e tcuh ve yoˬ. Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo awˬ puˍ Yeˍteˍroˍ geh chehˇ leh awˬ miˇ ma heuˆ ve k'oˆ lo naˉ, yawˬ ehˉ hawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cuˇ yiˍ biˇ a leh nyi ma uiˍ jaˇ ve, nyi ma mvuh jaˇ ve chaw kaꞈ dawˆ pehˍ la ve Moˉseˍ, G'uiˬsha yehˇ maˇ hpehꞈ, yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw chaw dawˆ pehˍ ve awˬ lawn te leh k'awꞈ hpaw-e tcuh leh oˇ Yeˍteˍroˍ geh gaˬ htaˇ, yawˬ ehˉ g'a hawˇ ve, yawˬ ehˉ hawˇ ve k'oˆ ve chi nyi ma g'a dawˇ zuhˬ ve, nyi ma g'a nehˬ ve. Oˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ paˍ k'oˆ ve chaw shu shawˍ baˬ jaˇ ve, shu taˍ nehˬ jaˇ ve, shu a yeˇ a ciˉ kaꞈ maˇ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ luˬ la htaˇ ngaˬ hui yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve Yoˇsehꞈ chi teˇ naꞈ k'oˆ piˇ a ve. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve k'oˆ ve chaw, shu shawˍ baˬ jaˇ ve, taˍ nehˬ jaˇ ve, awˬ htaiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ ve. K'o chi hk'e ve hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw yawˬ ehˉ htaꞈ ca k'awꞈ hawˉ tcuh ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ leh Moˉseˍ htaꞈ g'a te piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha loˍ ve. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ maˇ g'a. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw cuˇ yiˍ, shiˍ cawˇ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ piˇ ve peuˬ k'o, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jawꞈ hpehˇ leh k'awꞈ maˍ hpehˇ piˇ a leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw nyi ma nehˬ jaˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve k'o, chaw G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le te ve. Hk'e kaꞈ yawˇ G'uiˬsha a ciˉ k'awꞈ hpfuhˇ aˉ sheˍ le. Ngaˬ hui Moˉseˍ ve awˬ lawn a nyi htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve nyiˇ pawˆ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ htaˇ dawˆ k'oˆ ve pa taw nyiˇ hk'e dawˆ piˇ a ve. Awˬ leh meuˇ Kaˍdeˍshaˇbaˍnaˍ hpawˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo huˉ a tuˬ ve nawˬ tawˇ piˇ a k'oˆ ve maˇ piˇ. Yawˇ teˇ naꞈ htaˇ hk'e le yuˬ leh nyiˇ pawˆ dawˆ a ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e tcuh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Moˉseˍ awˬ nyi ma nehˬ jaˇ ve, nyi ma nehˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha k'oˆ ve yaw ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ yanˇ chi mvuh mvuh yuˬ leh te ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te hkanˍ tcuh laˇ ve le. Ngaˬ shiˍ a ve, ngaˬ puiˉ a ve, ngaˬ te g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ tcuh laˇ ve le. Kanˉ chi chi hk'e dawˇ chehˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ lo te leh hpaw e tcuh ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Ngaˬ shiˍ a, ngaˬ puiˉ a, ngaˬ te g'a, ngaˬ cheuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ tcuh laˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ chehˇ htaˇ, Moˉseˍ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ lo te leh Miˇdiˍyaˍ hehˉ puiˉ hk'aw lo g'a hpaw e ve, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma chi nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ, nyi ma nehˬ taˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve yoˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh ve nyi ma nehˬ lehˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon chi ve awˬ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te chehˇ a ve a kaꞈ, Daˍviˆ yawˬ hawˉ chehˇ kuiˬ lo laˬ leh kuˬ hk'awꞈ leh Saˍmo-eˍlaˆ naˍ maˇ pfuhˍ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ cawˬ ve a htaꞈ pa taw, Daˍviˆ htaꞈ kuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve pa taw yoˬ. Oˇ k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve naˍ maˇ pfuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ ve pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve, g'aˇ ve pa taw Sawˉluꞈ ve hawˉ yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve, a shaꞈ shaw paˍ g'a te ve, maꞈ poˍ lonˉ g'a te ve, Sawˉluꞈ ve awˬ maˉ paˍ g'a te ve, Sawˉluꞈ hkawehˉ ve pa taw, Daˍviˆ chi htoꞈ ma hpehꞈ le. Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw lo g'a hpaw toˇ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw le. 13 hk'awꞈ hk'e g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'aꞈ bawˆ laˇ ve, g'aꞈ yuˬ laˇ ve g'a hpaw toˇ ve, Daˍviˆ chi G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ a ve a. G'uiˬsha awˬ Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ ve awˬ Sawˉluꞈ htaꞈ haˆ suh tcuh leh teˇ pawˆ teˇ Daˍviˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ haˆ te tcuh loˬ yaꞈ htaꞈ ma te G'uiˬsha chi hk'e maˇ te leh, awˬ yanˇ chi maw maw ca hpaw toˇ tcuh ve le. Shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpaw toˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ a ve, G'uiˬsha ve ha pu chehˇ a chi hk'e te g'a te hpaw toˇ ve le. Oˇ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ law, 13 hk'awꞈ g'a hpaw toˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ, shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Daˍviˆ awˬ co-e maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chaw maˇ yehˇ. Tcuhˉ tcuhˍ maˇ yehˇ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ yawˇ te, jawˇmawˇ lonˉ te kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, G'uiˬsha hkawehˇ maˇ na, Saˍmo-eˍlaˆ hkawehˇ maˇ na. Yawˇ te gaˇ hk'e te nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve, chi hk'e leˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha yawˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va ve jawˇmawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Daˍviˆ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh, awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ k'awꞈ shawˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Uˉ htuꞈ laˬ htuꞈ te taˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpaw e htaˇ, Nawˉbaˆ lo ca hpaw chehˇ ve oˇ kaˬ lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ Sawˉluꞈ k'awꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ kawˆ jaˇ leh, oˇ Nawˉbaˆ k'awꞈ tehˉ teˇ pawˆ hk'awꞈ hpaw e le k'o, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ Aˍhkiˆ jawˇmawˇ geh hpaw e ve chi Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw geh ca hpaw leh ca g'aˇ va e ve, jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh ca g'aˇ va leh ca peu leh ca chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meuˍ meuˍ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi hpaˇ mehˆ laˇ htaꞈ ma te chehˇ ve le k'awꞈ k'oˆ leh, Aˍhkiˆ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ la ve k'awꞈ kawˆ jaˇ leh le, pawꞈ hpeuˇ ve chaw g'uˇ hk'e le te leh ciˉ g'uiˬ hpfuhˇ te leh g'oꞈ pa htaꞈ gaˆ leh g'a k'awꞈ hpaw tawˆ e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve. K'awꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ a ponˬ leh Aˍhkiˆ jawˇmawˇ geh ca k'awꞈ g'a vaˇ ve ve, yawˇ awˬ g'aˇ va kuiˬ chaw yaˇ geh ca ca e ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˍ piˇ gaˇ ve awˬ chi maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, ngaˬ htaꞈ co, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ Aˍhkiˆ jawˇmawˇ geh k'awꞈ hpaw e tcuh ve, laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ naˉ. Daˍviˆ jawˇmawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ la taˍ ve yoˬ. Teˇ ha 18 pawˆ biˇ ve chi mvuh awˬ tawehˇ hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ, iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ g'aˇ va ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve, chaw yaˇ htaꞈ ca peu ve hk'a peu-eˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh le. Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ, Sawˉluꞈ suh leh teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ tcuh leh, Daˍviˆ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ g'a hpaw toˇ ve g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ lawˬ ve hk'e le. Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aˇ va laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ loˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ a ve chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ a chehˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui te yuˬ a ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Na nyi hkawˇ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ shaˍ daꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, awˬ leh meuˇ Yawˇbaˆ liꞈ 42 awˬ hk'aw gaˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'oˆ taˍ peuˬ pa taw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ ve hk'e, Yawˇbaˆ awˬ pon G'uiˬsha te chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yawˇbaˆ kaꞈ maˇ shiˍ, Biˇlaˍdaˆ kaꞈ maˇ shiˍ, Eˇliˇhpaˆ kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yawˇbaˆ kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ Yawˇbaˆ shiˍ la ve, shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon awˬ nyiˇ pun k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˬ beuˬ chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve le G'uiˬsha chi. Covid naˬ beuˬ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma taw hpuˇ tcuh laˇ ve le, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma taw hpuˇ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'aw yawˇ ve awˬ yanˇ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo hk'e le awˬ yanˇ G'uiˬsha te a ve cawˬ ve. Ngaˬ hui maˇ heh sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui maˇ paw tawˆ la g'a ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la g'a ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ hk'e le G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ haꞈ yuˬ leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ la ve hk'e le. Moˉseˍ hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma uiˍ ve maˇ cawˬ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ yehˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Htaꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. Nyi ma laˇ-oˬ, k'aw nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ puiˉ laˇ peuˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve g'a henˇ yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ k'o yawˇ g'a hpuˇ ve chaw, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve, paw sha jaˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve, lehˬ oˇ ve hk'aw lo hkanˍ puiˉ la ve, caˇ bvuhˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, meuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ henˇ yuˬ g'a peuˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ g'a ve le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ la peuˬ, hkanˍ g'a peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ g'a taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ ponˬ k'ai leh chi ve aꞈ ponˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui g'a piˇ-aˉ ve awˬ hpfuhˇ ma ma ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ lawˬ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve maˇ heˆ. Maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve yoˬ. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ a sheˍ ve, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ma awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a piˇ-oˆ. Moˉseˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ gu g'a piˇ-oˆ. Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, g'aˇ va puiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ. Chi hk'e te cawˬ la k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ yawˇ hk'aw yawˇ ca hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh awˬ lawn hk'a dehꞈ te leh hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ uiˍ la heh la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ muꞈ hk'u hk'aw lo hk'a biˇ k'awˍ leh meh ve pa taw caˇ hpehꞈ ve awˬ teˇ hkehˇ hk'a shuˍ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ, haꞈ g'awˇ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, shoꞈ shaꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la k'awꞈ hehnˇ la leh, chi ve aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uiˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon yehˬ hoˆ g'aꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˉ hk'aw lo ceh chehˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo uiˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.